6 años del efecto Morelazo, que acabó prácticamente con el país. Rafael Correa expresó: no encuentro un proceso de destrucción tan rápido, tan grave como el que han hecho con el Ecuador en estos 6 años sin guerra. Miremos. No encuentro, es muy difícil de encontrar, tal vez Líbano, con todo respeto, un proceso de destrucción tan acelerado y tan grave como el que ha tenido Ecuador en un país sin guerra, sin guerra abierta, civil o externa, sin nada de eso. En época de paz, ¿no? Es muy difícil encontrar un proceso de destrucción tan rápido y tan grave como el que han hecho con Ecuador en estos 6 años. O sea, nada funciona. El ECU 91 destrozado, donde funcionaba Secretaría de Riesgo, mira lo que está pasando en Esmeralda, carreteros destrozados, servicios públicos destrozados, registro civil nuevamente lleno de tramitadores, se demoran 3 meses para la cédula, si es que consigues cupo, lo mismo los pasaportes. O sea, destrozaron todo, la educación, la salud, hospitales sin medicina, pararon la refinería, quisieron destruir Yacha, el retroceso de las universidades, retroceso en los gobiernos locales por falta de presupuesto, retroceso en seguridad, la policía ha vuelto a ser mendiga y por supuesto República Independiente, porque repartieron, pues, ¿no? Así gobiernan ellos. Ustedes quieren dominar la policía, tengan ustedes los oficiales y los oficiales activos y son República Independiente, lo mismo los militares, cuando todo debe estar bajo la coordinación civil en una democracia. Y ahí tenemos las consecuencias, ¿no? Yo sí creo que es trágico el asunto. En todo caso, sí, también tienes razón. Todo esto le quita, yo siempre lo dije, tuvimos la inversión más alta de toda América Latina, transformamos el país, infraestructura, energía, muchas cosas tangibles. Yo siempre te dije, para mí el principal logro, lo dije en el informe de la Nación y creo que en el informe de despedida, era que habíamos recuperado la fe en nosotros mismos, el orgullo de ser ecuatoriano. Cuando yo llegué al gobierno de 2007, todavía teníamos las secuelas de la crisis bancaria, la migración. La gente quería salir por todos los medios del país. Los migrantes tenían vergüenza de decir que eran ecuatorianos, te miraban a los ojos, miraban al piso. En España le decían ecuatoriana a la empleada doméstica, la ecuatoriana, a la sirvienta, porque eso fueron a hacer nuestras enfermeras, nuestras odontólogas, porque tuvieron que emigrar y recuperamos esa fe en nosotros mismos. Esas cosas son fundamentales. Y no hay nada aquí esotérico, como un equipo de fútbol. El ECU 911, destrozado, carreteras, servicios públicos, registro civil, lleno de tramitadores, educación, salud, destrozaron todo. En efecto, presidente, destrozaron todo. Lo único que no pudieron destrozar fue nuestra esperanza de ver días mejores. Eso, el Ecuador se llenó siempre esperanzado de que vuelva la revolución. Y aquí estamos, todavía esperando, los leales, los que aún creemos en ese proceso de revolución ciudadana, en ese proceso en el que los y las ecuatorianas sabemos que de volver tendríamos nuevamente equidad social, una vida digna para los más pobres, para los humildes. El país tiene que seguir y debe de seguir, y no precisamente con la derecha que ya hemos visto cómo ha fracasado. Esto, presidente, es lo que queremos. Ya el señor Villavicencio es el representante de Lazo, de Moreno. Ahí está, pues, quien lo auspicia, nada más y nada menos que la ministra Romo, ex ministra Romo. Ella, con Moreno, con Lazo, son la misma cosa. Definitivamente, hay candidatos de la derecha que hoy hablan solo con odio, porque nunca pueden estar a las alturas, ni de los zapatos, ni de la suela de los zapatos, de un presidente que llenó de dignidad al Ecuador.